Alkalde. Like an angel, but I got wise. You're the devil in disguise. Oh, yes, you are. You're the devil in disguise. Oh, yes, you are. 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 Amor, amor, amor. That's how I say the Latin way, how much I love you. Amor, amor, amor. For every night and every day I'm thinking of you. Sentir que tus besos anidaron en mí, igual que palomas mensajeras de luz. Saber que mis besos se quedaron en ti, haciendo en tus labios la señal de la cruz. Amor, amor, amor. The time is right, we have tonight to spend together. Amor, amor, amor. And who can say if from today we'll stay forever? Sentir que tus besos anidaron en mí, igual que palomas mensajeras de luz. Saber que mis besos se quedaron en ti, haciendo en tus labios la señal de la cruz. Amor, amor, amor. That's how I say the Latin way, how much I love you. Amor, amor, amor. For every night and every day I'm thinking of you. Oras niyato ngunyan na 32, makaagi po ang alas 11, dai malingaw pag alas 11:45, kita po mairibanan sa Bareta alas 12, para man sa mga preskong bareta. Kairibanan satuyang mga field announcers. Ay, paabutan ko pala ning, gigiriton ko ang batch 74 kan Camarines Sur National High School. Very active sa samuyang chat la group. Lalong-lalo na si Carlos na Dizon. Taga diyan sa Union, ano? Union na Tabuco, Naga City. Carlos, kumusta ka na lang diyan? Kumusta sa imong mga tinanom? Ano? Sabi kan mga kabatch ko, "Grabe na po ang kalipungawan ngunyan. Palibasa, igwa kita ning pandemya." Pirang taon nang mayo nin mga reunion ang mga eskwelahan ngunyan. Maski itong mga mini reunion, mayo na ta si mga kaklase ming yaraon sa Amerika, sa abroad, sa Middle East, sa UK, Di nakakapuruli nin huli man sa pandemya, mapuli ka, ika-quarantine kang 14 dias. Ay, di sayang kang panahon. Kaya di kami nagkakahirilingan sa paagi na lang ning chat na group, paulay-ulay. Ay, namimiss mi na, ano? Aram mo, siyempre, ining mga edad mi ini, nagkakairidad na, mientras nga makukusog pa, dapat naghihirilingan na. O kaya, Batch 74, Camarines Sur National High School, kumusta? Yaon dyan si, saro dyan sa pag nag-uulay-ulay ang Batch 74. Parating nakakaigwa ning topic tungkol sa, okay, siyempre baga, pinagigiromdom mo si mga nakaagi, ano, katong nag-ireskwela pa lang kita nin high school. Tanda ngaya nindo kato an pinakamagayon. Ang ulay-ulay kan mga lalaki. Tanda ngaya nindo ang kaklase tang garo, saro sa, kadakul man magagayon. Saro sa very attractive ngaya. Ta igwa bagang mga babaeng magagayon man talaga, igwa man ning attractive. Ta charming, pirming nakangirit. Ay, parating nasasambitan si Arlene. Arlene Bunggat. Arlene Bunggat Barias. Na ngunyan, naugma na magparaaling-aling kan apo niya. Good morning na lang ki Arlene Bunggat Barias. Pakatapos iba mi pang mga kaklase. Igwa kitang, may pinag-mention man ngani ko duman sa grupo. Nya ako gusto ko man i-mention ining satuyang mabuot man na kaklase. Na kan kita nag-ireskwela pa, dai sana man ning girong. Kun dai ngani kami nag-iristoryahan, dai ko na siya magigiromdoman, ta kita baga, kun dai mo iristoryahan kan mga gibo-gibo kan panahon, malingaw ka lang, kaklase mo siya. Ining si Victor Brasal, yan, no? Kun nagantabi si Victor Brasal, sabi ko duman sa group, igwa kita ning kaklaseng mabuot, very generous. Paparaimbitaran ngani kong magpasyar duman sa farm niya sa Pacul. Ay, nakaulay ko si kabisto ko, kan sarong aldaw, si Ruel Nagiriba. Neighbor palan. Diyan sa may eskwelahan diyan sa Pacul, bago mag-abot sa lugar diyan na garo, may igwa diyan ning village. Bago mag-abot duman, yaon duman ang farm ni Victor Brasal. Kumusta ka na lang, Vic Brasal, ang sakuyang classmate diyan. Saka si Ruel Giriba. Ayan, si Ruel na Giriba, na taga diyan man sa Pacul. May mga tanuman ning mais. Sabi ko, "Aram mo niya ako, Ruel, ang hinanap ko sa imo itong kalamay na mais." Ta kaidtong igwa ning garo, pabunyagan to, birthday kan apo niya. Di maiwas ang tanuman niya ning mais, itong yellow. Ay, naggibo ning kalamay. Yan palang kalamay na mais, pagkasiram-siram, hay. Yun niya ako to ang namimiss ko sa imo, ay. Ang kalamay na mais. Just say I love her. I've loved her from the start. And tell her how I'm yearning to say what's in my heart. Just say I need her as roses need the rain, and tell her that without her, my dreams are all in vain. If you should chance to meet her anytime, any place, anywhere, say I was a fool to leave her. Tell her how much a fool can care, and if she tells you she's lonely now and then, won't you just say I love her and want her back again? If you should chance to meet her anytime, any place, anywhere. Say I was a fool to leave her. Tell her how much a fool can care. And if she tells you she's lonely now and then, won't you just say I love her and want her back again? Won't you just say I love her and want her back again? Where do I begin to tell the story of how great love can be? The sweet love story that is older than the sea. The simple truth about the love he brings to me. Where do I start? Like a summer rain that cools the pavement with a patent leather shine, he came into my life and made the living fine, and gave a meaning to this empty world of mine. He fills my heart. He fills my heart with very special things, with angel songs, with wild imaginings. He fills my soul with so much love that anywhere I go, I'm never lonely with him along. Who could be lonely? I reach for his hand, it's always there. How long does it last? Can love be measured by the hours in a day? I have no answers now, but this much I can say: I'm going to need him till the stars all burn away, and he'll be there. He fills my heart with very special things, with angel songs, with wild imaginings. He fills my soul with so much love that anywhere I go, I'm never lonely with him along. Who could be lonely? I reach for his hand, it's always there. How long does it last? Can love be measured by the hours in a day? I have no answers now, but this much I can say: I'm going to need him till the stars all burn away, and he'll be there. Is there anybody going to listen to my story, all about the girl who came to stay? She's the kind of girl you want so much it makes you sorry. Still, you don't regret a single day. Ah, girl. Girl, girl. When I think of all the times I've tried so hard to leave her, she will turn to me and start to cry. And she promises the earth to me, and I believe her. After all this time, I don't know why. Ah, She's the kind of girl who puts you down when friends are there. You feel a fool. When you say she's looking good, she acts as if it's understood she's cool. Ooh, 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 girl. Girl, girl. Was she told when she was young that pain would lead to pleasure? Did she understand it when they said that a man must break his back to earn his day of leisure? Will she still believe it when he's dead? Ah, girl. Girl, girl. Ah, girl. Oh, the shark, babe, has such teeth, dear, and he shows them pearly white. Just a jackknife has old Macheath, babe, and he keeps it out of sight. You know when that shark bites with his teeth.